TMTV channel or torfóttun aijja 28 tarík November 2023 mongolbaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan state or mazé Mog bagi ar de military dormiyanor mazé beca beci lattat lorai solat asé. Bormar decór zaga bozagattu revolution gorédde dhai ar de Bormar military dormiyanor mazé beca beci lorai solédde thaimor mazé Bormar zalem military ókkol beca beci morer. Thaim ibár mazé honó baza nai de Rohingya musolman ókkolore Bormar military dóri dóriyoré bon gorér. Israel ar de Palestinor dormiyanor mazé hostage ókkol eri dibolla buliyoré 4 din foijjonto lorai tiya goráiye de thaim híba goto hailla furaiyóre baade Israel ar de Palestinor dormiyanor halot hondilla soler. Red Sea mazé Amerikar zaáz ekkánoré Hutiye mizail ókkol maijjé de héndilla mizail foijjé en hoiyóre news ókkolor mazé lekér. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babute tofsiror sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Rohingya musolman bái boinain ókkol onora añárar hóbororé fúnor, hár uggwá Rohingya musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Pauktor townor mazé military ar de Mog bagir dormiyanor mazé lorai solédde thaimor mazé military ókkol lorair mazé beca beci hoçiyóre Pauktor townottú military ókkol beci issá neeli dáiyoi. Pauktor townottún ar kessú military ókkol neeli zai no fari bon hái giyói de hítararé basaibolla buliyóre Bormar military ye plane loi, helicopter loiyóre, navy loi ar aikká for re Tehranottu dhoóñr dhoóñr hás hátiyar ókkol beca beci lattat marat asé. Héndilla dhoóñr dhoóñr hás hátiyar ókkol maronor zoriya goto hailla Pauktor townor mazé górbari ókkol beca beci furi giyói en hoiyóre Pauktorttú murubbi uggwáye héndilla boyan gorér. Pauktor town híyanoré Mog bagiye lorai salaiyóre keliyar kobza goríyoré baade ehón kessú military ókkol héçe táigiyói de híinoré basai aníbolla buliyóre Bormar military ye zendilla kucíc gorá foré héndilla bol estemal goríyoré lorai salaiyóre kucíc gorér en hoiyóre Pauktorttú murubbi uggwáye héndilla boyan gorér. Novemboror 13 tarikor lóti Mog bagi ar de Bormar military dormiyanor mazé lorai cúru óiye lóti Bormar militaryr hókumote fanir rasta, garir rasta bon gorí diyóre gari gura solafira goittó no der, mal samana ókkol aintó no der de hétolla buliyóre ehón Arkan state or mazé mal samanar dam beca beci bari giyói. Mondur mazé ek boska soil 1.5 lak tiañ óiye, uggwá kurar anda 750 tiañ óiye. Héndilla mal samanar dam tin gunna, sair gunna foijjonto bari giyói en hoiyóre Mondu townottún murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Goto Novemboror 23 tarikor mazé Butidongor townottú Rohingya musolman fañs zon Bormar military dóriyoré baade Novemboror 26 tarikor mazé yó Rohingya musolman arek zon Bormar military ye dóijje. Bormar military 20-30 zon foijjonto zaiyóre Butidongor townottú Rohingya musolman ókkol híinoré dórer en hoiyóre boyan goijjé. Ehón Butidongor elakar mazé Pe Zing Cong Kedda asé de híyan ar de oinno oinno elakar mazé military ókkol beca beci mozbutor sáte zaga loiyé. Ehón Mog bagi ar de Bormar military dormiyanor mazé lorai solédde thaimor mazé honó baza nai de Arkan state or Rohingya musolman ókkolore Bormar military dóriyoré bon gorér. Héndilla aikká for Taicong buli hoiyóre fara asé de híyanottúno 20-30 zon foijjonto Bormar military zaiyóre Mog borgua héndilla Rohingya musolman ókkol dóriyoré bon goijjé. Ehón Mog bagi ar de military dormiyanor lorai solédde thaimor mazé Bormar military ókkole pablik ókkolore dekíle mottor guli mari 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 féledde hétolla buliyóre Arkan state or mazé al các goijjé de héndilla dán ókkol faikké de híinoré dai no farer en hoiyóre Arkanottún manúic ókkole héndilla boyan gorér. Novemboror 23 tarikor mazé Minbiya townor elakar Ketala Premwa buli hoiyóre fara asé de híyanor mazé 50-60 bosóijja Mog uggwáye dán dadde thaimor mazé Bormar military ye guli mariyóre mari féille. Ehón Arkan state or mazé Dán ruedde thaimor mazé yó tuán bonor zoriya beci sá maincé al các gorí nofaré. Héndilla kessú maincé al các goijjé dé híno ehón dai nofaronor zoriya Arkan State or mazé soil dánor dam beca beci bari zargói, héndilla kina diyoré thiañ loiyóre dúa nofadde héndilla hálot óiye. Ehón Mog bagi, Kukem bagi, TNLA tinnúa bagiye 127 nomboror larair nam diyoré larai saladde thaimor mazé Ceng State or uttor saide Bormar military bihar gáñthi óite héndilla dhoóñr gáñthi, cóñço gáñthi beca beci kobza gorí Bormar militaryr hás átiyar ókkol beca beci faiyé. Ehón lattar mazé hítara Ceng State ore kula hale kobza goríyoré hókumot goríbolla bulíyoré lattat larai salai zaibou, en hoiyóre boyan goijjé. Ehón Ceng State or mazé revolution goredde tonzim adde Bormar military dormiyanor mazé larai soledde thaimor mazé yó public ókkol beca beci morer ar beca beci zohóm ór. Ehón Bormar decór bútore hátiyar dóijje dé revolution adde Bormar military dormiyanot larai soledde inore joldittú joldi tiyagaraiyóre duni dhaittor uottún boithókot boiyóre cántir sáte tebilor mazé boiyóre mocuwara gorí fáisala goríbolla bulíyoré Cinar military zimmadar uggúaye boyan goijjé. Ehón Borma adde Ceng State or uttor saide Cinar border or mazé larai soledde, larair zoriya Cinar decór security r uore beci hótora challenge boni aiyér. Hétolla bulíyoré ehón Bormar military adde revolution goredde tonzimor dormiyanor mazé boithókot boiyóre mamlare cántir sáte fáisala goríbolla bulíyoré Cinar military zimmadar uggúaye boyan goijjé dé yián China Morning Post News or mazé leikké. Ceng State or uttor saide Borma adde Cinar border or mazé 105 lomboror gate asé dé, gate yíanoré revolution goredde tonzim ókkole larai salaiyóre kobza goríyoré baade Cinar military zimmadar híbaye Bormar military r hókumotoré héndilla aroz goijjé. Cinar hókumotor torfottún héndilla aroz goillé yó Bormar military ye revolution goredde hítarar loiyóre boithókot boiyóre mamlare cántir sáte fáisala goríbolla kucíc nogorér, larai salaiyóre revolution goredde hítarare hótom goríbolla bulíyoré kucíc gorér. Thaim ibár mazé Bormar military ókkol beca beci morer ar beca beci zohóm ór. Israel adde Hamasor dormiyanor mazé hostage ókkol eri dibar babote 4 dinolla larai tiyagaraibólla bulíyoré habosor mazé sain goijjé dé Novemboror 27 tarík goto hailla 4 din furai giyói. Thaim ibár mazé Hamase dóriyoré bon gorí raikké dé Israelor hostage ókkol eri diyé ar endilla Israele dóriyoré bon gorí raikké dé Palestinor musolman ókkol eri diyé. Thaim ibár mazé larair muddot aró baraibólla bulíyoré ehón duniyaiye beca beci pressure der. Israelor Prime Minister Netanyahuye yó larair tiyagarai dé thaim ibá baraibólla bulíyoré program goredde yíanoré estekbal gorí en hoiyóre boyan goijjé. Hamase Israelor hostage ókkol dóri raikké dé híntin 50 zon eri dibolla. Israele dóriyoré bon gorí raikké dé Palestinor musolman 150 foijjonto eri dibolla bulíyoré 4 din foijjonto larai tiyagaraibólla habosor mazé sain goijjé. Novemboror 27 tarík goto hailla binna foijjonto Hamase dóriyoré bon gorí raikké dé Israelor manúic 39 zon eri diyé. Israele yó dóriyoré bon gorí raikké dé Palestinor musolman 100 uore eri diyé. Novemboror 27 tarík goto hailla házinna yó duni dhaittor fottún hostage ókkol eri diyé. Kintu hozon eri diyé yíanoré sóiyi gorí listi fa no za. Israelor telor zaáñs ekkán Hutiye guli salaiyóre kobza goijjé dé yíanoré Amerikar fanir military navy ye wapes larai salaiyóre zaáñs yíano kobza gorí faiyé. Hutir manúic ó guli mariyóre dóijje en hoiyóre Amerikar White House or torfottún elan goijjé. Amerikar White House or torfottún Huti hozon dóijje yián sóf goríyoré boyan no goré. Héndilla Iranor doijjar mazé Hutiye Amerikar fanir nevi zaáñs asé dé híanoré mizail maijjé dé híntin mizail dúa thíkke en hoiyóre Hutir torfóttun elan goijjé. Amerikar White House or torfóttun hóbor yíanor babote elan goijjé dé héçe Hutiye mizail maijjé dé iín Amerikar fanir nevir mazé noforé dháke foijjé dé en hoiyóre boyan goijjé. Bangladecór mazé 2024 or mazé bút goríbo dé bút ibár age opozit BNP r parti adde BNP r partire soport goré dé héndilla manúic 10,000 or uore Awami Ligor hókumote dóriyóre bon goijjé en hoiyóre sára duniyar mazé insánor hókolla ham goré dé Human Rights Watch or torfóttun elan goijjé. Októbor ollóti cúru goríyóre BNP adde BNP r partire soport goré dé ítara hórtal goré dé thaimor mazé fulic duizon só manúic fañs só zon moijjé, házar házar manúic ókkol zohóm óiye. Héndilla hórtal goré dé thaimor mazé 10,000 or uore manúic dóriyóre bon goijjé dé híntin 2000 foijjonto maincólla kuthor mazé kes kúille en hoiyóre Human Rights Watch or torfóttun elan goijjé. Bangladecór Awami Lig hókumote Bangladecór Awami Lig hókumote ekkán loi uddúa sair tharum foijjonto hókumot goríbolla buliyóre búthoré cúndor gorí nogoríyoré híbar monzakka bút goríbolla buliyóre purugram gorér. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.